بسم الله الرحمن الرحيم. أكله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню ашамакълыгъыны гьакъындагъы. وكان صلى الله عليه وسلم لا يأكل الصدقة ويأكل الهدية. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюгер берген бир затны садагъа этип, шону ашамай болгъан. Бирев бир затны савгъат этип берсе, шо савгъатны ашай болгъан. ويكافئ عليها, шо Пайхаммаргъа бирев бир зат этсе, шо этгенге гёре Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам да къайтарышны эте болгъан. ولا يتأنق في مأكل, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ашгъа багьана тапмай болгъан. وكان يعصب على بطنه الحجر من الجوع. Ачлыкъдан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къурсагъына таш байлай болгъан деп айта. وآتاه الله تبارك وتعالى مفاتيح خزائن الأرض فلم يقبلها. Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа ер юзюню хазналарын ачгъычларын берген болгъан деп айта. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ону къабул этмеген, ахыратны, واختار الآخرة, ахыратны танглады деп айта. وأكل الخبز بالخل, ва алайгьиссалату вассалам ашады этмекни оьзю ханц булан деп айта. وقال, айтма да айтды: نعم الإدام الخل, нече де арив къатыкъдыр ханц деп айтгъан деп айта. Озокъда, бу оьзюню шу вакътисине гёре макътагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ханцны. Оьзю олай шу ханц башгъа затдан артыкъ сыйлы деген маъна тюгюл. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа этмекни берген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сорагъан: «Бу этмекге къошмагъа къатыкъ бармы?» — деп. О заман ханц тюгюл болмагъан, ханцны берген. Шо ханцны берген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо берген адамгъа: «Шону юрегин бираз рази этейим, бираз арив этейим шону», — деп, шо юрегин алагъан кюйдеги кюйде айтды деп айта шо сёзлени. Олай шу ханц башгъа затлардан артыкъ деген маъна тюгюл дагъы. Гьали бу эт берип, яда, мисал учун, бал берген болгъан буса, сют берген болгъан буса, озокъда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам буланы макътажакъ эди. Мисали, бу ерде маъна тюгюл, бу ханц, ол артыкъ сыйлы башгъа затлардан деген маъна. وأكل صلى الله عليه وسلم لحم الدجاج ولحم الحبارى. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ашады деп айта бу тавукъну этин, ай, тавукъну этин ашагъан ва хубараны да. Хубара деп айта, бу орус тилинде айтгъан заманда дрофа деп айта, къумукъча буса дувадакъ деп айта. Шо дувадакъны этин ашагъан. وكان صلى الله عليه وسلم يحب الدباء. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю сюе эди къабакъны. والذراع من الشاة, ва шо малны оьзю къолун да сюе болгъан. وكان يأكل الزيت ويدهن به. Ва алайгьиссалату вассалам оьзю шо зайтун майны ашай болгъан ва шону сюрте болгъан. وقال, айтгъан: كلوا الزيت وادهنوا به. Зайтун майны ашагъыз ва шону сюртюгюз. فإنه من شجرة مباركة, шо баракатлы терекдендир деп айтгъан. وكان يأكل بأصابعه الثلاث وهو يلعقهن. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню уьч де бармагъы булан ашай болгъан. Ва ашап битген заманда шо ялай болгъан деп айта. Ай, орта бармакъдан башлап, шу уллу бармакъгъа барып, шулай ялай болгъан деп айта. وأكل خبز الشعير بالتمر والبطيخ بالرطب. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ашагъан оьзю къуругъан хурма булан бирче, ай, арпадан этилген этмекни де ва къуругъан хурманы бирче ашагъан. والبطيخ, ай, бу биттих деп айта, харбуз да, харбузну чий хурма булан ашагъан. والقثاء بالرطب, хыярланы чий хурма булан ашагъан. والتمر بالزبد, ва къуругъан хурманы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ашагъан. Бу зубд деп айта, оьзю май, ай, бу сливочный деп айта, бизде кама деп айта, май шо бар. Шуну бирче къошуп ашагъан. ويحب الحلوى والعسل, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю сюе эди татли затны ва балны. ويشرب قاعدا, олтуруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ичеген заманда олтуруп иче болгъан. وربما شرب قائما, бир-бирде буса эретуруп иче болгъан. Озокъда, муну сюннет кюю олтуруп ичмек сувну ичеген заманда. А Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эретуруп ичмеклиги шу зат ярайгъанны англата. Сюннет кюю олтуруп ичмек. ويتنفس ثلاثا مبينا للإناء. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир сув иче болса, шону уьч керен гьюплей болгъан. Оьзю ичеген савутундан тайдырып авзун, гьар ичегенде «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим» деп ичип, тыныш алып, «Альгьамдулиллагь», къайтарып «Бисмиллагь» этип ичип, сонг «Альгьамдулиллагь» этип, шу уьч керен тынув булан иче болгъан деп айта. Ай, бу савутгъа барып ичип, ичип, бири уьфюрюп, шолай ичмей болгъан. ويبدأ بمن عن يمينه إذا سقاه أو شرب لبن. Сув болсун, сют болсун, ичеген заманда онг якъдагъы адамдан таба башлай болгъан бермеге. وقال صلى الله عليه وسلم, айтды: «من أطعمه الله طعاما». Кимге Аллагьу Таала бир аш берсе деп айта ашамагъа, шо ашайгъан заманда, шо ашгъа гиришеген заманда айтсын деп айтгъан: «اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه». Аллагьым, шу ашгъа баракат сал, шундан да яхшы ашны ашат. «ومن سقاه الله لبنا». Аллагьу Таала биревге ичмеге сют берсе, шо адам айтсын деп айтгъан шу дуаны: «اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه». Аллагьым, шу сютге баракат сал, шу сютню артдыр деп айта болгъан. О бириси дуада ашны ашайгъан заманда «وأطعمنا خيرا منه» деп айта болгъан. Шундан да яхшы ашны ашат деп Аллагьгъа тилей болгъан. Амма сютню ичегенде буса, шундан да яхшы ичимликни ичир деп айтмай болгъан. Пайхаммар айта болгъан: «زدنا منه», шо сютню артдыр деп айта болгъан. Неге? Неге тюгюл эсе деп айта, мунда артында гелтире, وقال, айтгъан: «ليس شيء يجزئ مكان الطعام والشراب». Ва айтма да айтгъан, гьеч зат ёкъ деп айта, шо ашны да ва ичимликни де орнундан тутагъан, бютюнлюк этеген сютден къайры деп айтгъан. Сют шону орнун тута деп айтгъан. Неге тюгюл эсе, шолай «زدنا منه» деп айтып, артдыр деп айтып, шо сютден яхшы зат ёкъ деп айта. والحمد لله رب العالمين.